satu perjuangan yang begitu panjang, tetapi sampai sekarang belum berjaya lagi. Suka saya tegaskan, walaupun cara utamanya bukanlah sebab mereka tidak gigih berjuang, bukan mereka tidak bersungguh-sungguh berjuang untuk melawan musuh mereka, tetapi yang masih tidak ada di kalangan umat Islam, termasuk umat Islam di Palestina, ialah kita belum menjadi orang yang bertakwa. Sebab Allah telah menetapkan syarat untuk mendapat bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan sebab kita Islam, bukan keturunan kita Islam, tetapi Allah telah menetapkan syarat yang paling utama untuk kita mendapatkan bantuan daripada Allah, ialah wallahu waliyul muttaqin. Allah itu membantu, pembela bagi orang bertakwa. Kita selalu juga sebut dalam Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia di kalangan kamu, bukan kerana keturunannya, bukan kerana pangkatnya, bukan kerana darahnya, daikah, buangkah dan sebagainya, tetapi disebutkan semulia-mulia di kalangan kamu adalah yang paling bertakwa di kalangan kamu. Ini jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya takut belajar. Saya kembali kepada tajuk yang saya nak sampaikan secara ringkas ini, yaitu tentang hadiah yang sedang menanti kita umat Islam bersempena dengan kedatangan Ramadan al-Mubarak ini. Sesungguhnya terlalu banyak hadiah yang Allah sediakan khusus untuk kita, yang dapat melaksanakan sungguh-sungguh ibadah puasa. Maknanya ibadah puasa yang kita laksanakan bukan sekadar berlapar, haus dan dahaga, tetapi puasa ini benar-benar dapat menyentuh perasaan kita, sehingga melahirkan perasaan-perasaan yang sungguh hebat. Merasa hamba kita merasakan kita adalah hamba yang terlalu hina, yang tak berupaya, tak berkemampuan, dan insyaAllah akan menimbulkan keinsafan kepada kita. Bagaimana saudara-saudara kita yang ditimpa kesusahan, mereka mungkin berpuasa tapi tidak tahu bila nak berbuka. Apakah mereka nak buka? Perbandingan kita baru berpuasa, belum start, belum mula puasa, sudah kita membayangkan apa yang kita guna nak buka puasa, sungkai petang ini. Baru nak bersahur, sudah memikirkan berbagai macam jenis juada yang kita nak pikirkan untuk berbuka. Jadi kalau itu silah matlamat puasa kita, maka puasa kita yang disebutkan dalam setengah-setengah mendapat ulama disebut illa ju'il wal atash, hanyalah mendapat lapar dan haus semata-mata. Jadi apakah hadiah-hadiah besar yang Allah sediakan untuk kita di bulan Ramadan al-Mubarak ini? Antaranya yang paling utama dan yang pertama sekali Allah sediakan untuk kita di bulan Ramadan ini ialah, yang pertama Allah sediakan hadiah untuk kita ialah mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang lagi. Perkara utama yang paling besar yang Allah nak hadiahkan kepada kita di bulan Ramadan ini ialah mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuba bayangkan kalau kita sebagai manusia biasa yang penuh dengan dosa dan macam-macam, berbagai macam maksiat dan kemungkaran telah kita lakukan, tetapi kita mendapat pengiktirafan, pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah merupakan satu kebahagiaan yang paling hebat? Di Malaysia ini baru-baru ini ada individu yang dapat pengampunan diraja. Betapa bahagianya dia dapat bebas kembali seperti biasa. Apatah lagi kalau kita sebagai hamba ini, hamba Allah, mendapat keampunan daripada Allah Azza wa Jalla yang terlalu hebat. Bayangkan berapa banyak dosa yang kita lakukan setiap saat ketika kita melakukan maksiat dan mungkar. Mata kita, telinga kita, lidah kita dan seluruh anggota badan kita gunakan untuk melakukan maksiat dan kemungkaran kepada Allah. Tetapi di bulan Ramadan ini, insyaAllah kalau kita bermunajat sungguh-sungguh, meminta sungguh-sungguh, merayu kepada Allah sungguh-sungguh, insyaAllah kita akan mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, hadiah yang Allah tawarkan. Kemudian hadiah kedua yang Allah juga tawarkan untuk kita melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan ini ialah keredoannya. Redho. Cuba bayangkan kalau kita sebagai seorang anak, kita mendapat doa dan keredaan daripada orang tua kita. Kita nak berbuat, nak belajar, nak mengembara, berusaha dan apa jua kerja ataupun aktiviti yang kita laksanakan, ibu bapa kita restu, aku redha dengan apa yang kau buat wahai anakku. Tentulah juga itu merupakan satu kebahagiaan untuk kita. Cubalah bayangkan bagaimana kalau kita mendapat keredaan daripada Tuhan yang Maha Agung, Allah yang
mendapat keredaannya merupakan satu kenikmatan dan kebahagiaan yang tidak boleh kita bayangkan dengan kata-kata. Kemudian yang ketiganya, sebab berbicara masalah. Yang ketiganya, antara hadiah yang Allah tawarkan juga di bulan Ramadan ini khusus untuk umat Rasulullah SAW, ialah kasih sayang kepada Allah. Sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim Tuhan bermakna Allah turunkan kasih sayangnya kepada kita hamba. Saya suka membuat perbandingan bagaimana seorang ibu, seorang ayah yang memberikan kasih sayang kepada anak-anaknya. Tentulah anak itu merasa bahagia mendapat kasih sayang kepada ibunya. Bagaimana pula kita sebagai hambanya, tentulah rasa bahagia yang tak terkata bila kita mendapat kasih sayang daripada Allah yang Maha Penyayang, yang penyayang yang tidak terbatas, yang tidak terkira. Semakin kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semakin Allah suka atas sikap kita. Berbeza dengan manusia. Kalau orang minta sekali kita mungkin beri, minta kedua kali mungkin kita bagi, mungkin kali ketiga kita sudah mula berkata atau tidak, setidak-tidaknya hanya berkata balik-balik minta. Semakin banyak kita minta, semakin kita rasa terganggu. Tetapi sifat Allah ini berbeza dengan kita. Semakin kita meminta kepada Allah, meminta rahmatnya, meminta keampunannya, meminta redha, meminta kasihnya, semakin Allah suka dengan sikap hamba yang suka demikian. Kerana ini merupakan sebagai perlambangan bahwa kita ini adalah hamba Allah yang memang sangat memerlukan keampunannya, keredhaannya, dan kasih sayang. Kemudian seterusnya yang keempat. Jadi yang pertama tadi keampunan, yang kedua keredhaan, ketiga kasih sayang, dan beralih kepada yang keempat. Yang keempat ini ada 3 bentuk. Yang pertama, kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, mendapat hidayah ataupun petunjuk. Yang ketiga, kita akan mendapat taufik ataupun dalam kata lain pimpinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketiga-tiga unsur ini, rahmat, hidayah dan taufik, ada merupakan perkara sangat besar dan sangat memberi makna kepada kesenangan jiwa kita. Bila mana kita mendapat rahmat, hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita dibelenggu dengan berbagai masalah sekalipun, sebesar manapun persoalan yang datang, insya-Allah kalau kita dapat rahmat, hidayah dan taufik daripada Allah, kita dapat menyerang seluruh tekanan-tekanan itu. Dan itu jadi asbab yang utama untuk kita bergantung kepada Allah. Itulah yang keempat. Kemudian yang kelimanya ialah tentang berkat. Kalau Bugis sebut barakat. Berkat. Kalau kita baca doa kadang-kadang diletak duit di situ dikata ini untuk barakat. Banyak ayat-ayat Al-Quran yang menekankan tentang soal berkat. Kalau bahasa Melayu berkat ini kalau diterjemahkan kepada bahasa biasa artinya berkat. Artinya berkat itu berkat. Artinya kalau kita mendapat rezeki, insya-Allah kalau rezeki itu berkat, maka rezeki itu bertambah. Maksud bertambah sini bertambah rezekinya, bertambah berkatnya, maka semakin baiklah akhlaknya. Semakin murah, semakin murah menyimpanan sedekah kepada yang memerlukannya. Kalau tidak ada berkatnya, semakin banyak hartanya, semakin kaya dan sebagainya, semakin bakhil, semakin kedekut, semakin tidak mau berhubung dengan masyarakat. Datang lalu masjid, dia tidak peduli sama sekali pun, dia kata ini mempunyai hak dan sebagainya. Jadi berkat ini sangat penting. Kerana berkat yang Allah kurniakan kepada umat Rasulullah di akhir zaman ini, di bulan Ramadan, bermula berkatnya itu bukan sekadar di dunia, tapi berkat itu bermula dari dunia sampailah ke akhirat. Artinya insya Allah segala amalan yang kita buat itu bila berkat ada tambahannya, ada berkat. Bertiga ilmu kalau ada berkatnya, insya Allah ada tambahan amalnya dan berkatnya. Begitu ya sedekah kita, puasa kita, ibadah kita dan sebagainya.
keluarga insyaallah kalau seluruh ada berkatnya. Mudah-mudahan dengan faktor keberkatan daripada Allah sampai daripada dunia dan akhirat akan menyelamatkan kita sampai ke akhirat nanti insyaallah. Kemudian seterusnya yang ke-6. Yang ke-6, satu lagi keistimewaan ataupun hadiah yang Allah tawarkan khusus untuk yang melaksanakan ibadah puasa ialah seluruh amal yang kita lakukan dilipat gandakan pahalanya. Pahala yang berganda-ganda. Kalau di luar bulan Ramadan mungkin hanya satu pahala, tetapi di bulan Ramadan 10 ataupun 100 kali ganda pahala. Artinya contohnya kita baca ayat Al-Quran dalam kalimat alif lam mim, Allah bukan kira satu alif lam itu sebagai satu perkataan, tetapi dikira alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, itu juga dilipat gandakan. Artinya segala amal kebaikan yang kita buat, tak kira ibadah puasa kita, solat kita, sedekah kita, membantu ibu bapa kita, menolong orang ramai dan sebagainya, memberi makan sebagainya, mudah-mudahan seluruh amal-amal yang kita laksanakan dilipat gandakan sebagai hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketujuh, dan kita sedang berada di hari-hari akhir bulan Ramadan. Saya hari masuk yang ke-16 ke-17 kata silap, yaitu satu malam yang sangat istimewa. Sehingga kan malam ini kaum-kaum atau umat-umat lain bersatu dengan umat Rasulullah. Sebab kita kena faham, umat-umat Rasul-Rasul di zaman lampau umur mereka panjang-panjang, ada yang 1000 tahun lebih. Umat Rasulullah urutannya 60 ke 75 tahun jalan. Jaranglah yang sampai 100 tahun. Alhamdulillah Perdana Menteri kita yang kali kedua berumur dah 93 tahun. Jadi panjang umur, dan Allah beri ruang kepada dia untuk bertaubat sungguh-sungguh di atas segala kesilapan dan segala amal kebaikan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi oleh kerana umat Rasulullah ini umurnya pendek-pendek, orangnya pun ramai juga yang pendek-pendek tagak. Jadi atas belas ihsan dan kasihan Allah kepada umat Rasulullah, Allah sediakan satu hadiah yang sangat istimewa. Sangat istimewa kerana sesiapa yang disebutkan dalam Al-Quran dalam surah Al-Qadr, barang siapa yang beribadah malam-malam itu seperti ia beribadah selama 1000 bulan. Kalau tuan-tuan, bapak-bapak, ibu bagi dengan 12 bulan, 1000 bulan itu lebih kurang 83 tahun. 3 bulan atau 4 bulan kurang. Artinya barang siapa yang dapat melaksanakan ibadah terutamanya pada malam Lailatul Qadar, dalam kitab-kitab disebutkan ia berlaku pada 10 hari terakhir bulan Ramadan. Ada yang lebih menekankan secara spesifik ia berlaku pada malam-malam yang ganjil, yaitu pada 21, 23, 25, 27 dan 29. Tetapi ada juga yang lebih spesifik yang insya-Allah dapat menentukan bilakah berlakunya Lailatul Qadar. Coba kalau bayangkan bapak-bapak yang berumur 60 tahun, 70 tahun dapat bertemu dengan 10 kali Lailatul Qadar. Kali 83, artinya seolah-olah kita sudah berumur 830 tahun. Disebutkan barang siapa beribadah malam itu seperti yang beribadah selama 1000 bulan atau 83 tahun. Artinya kalau kita dalam sepanjang hayat kita mendapat sampai 10 kali Lailatul Qadar, artinya kita seolah beribadah selama 830 tahun. Jadi istimewa Lailatul Qadar ini. Tetapi saja untuk kita memperingatkan bersama, terutama yang saya bercakap ini, janganlah kita beribadah semata-mata untuk membunuh Lailatul Qadar. Burulah Lailatul Qadar itu bermula pada awal Ramadan sampai ke penghujungnya dengan melaksanakan program berbagai macam ibadah. Kita bertadarus, bertarawih, bersedekah, dan berbagai macam lagi kebaikan-kebaikan yang boleh kita laksanakan sepanjang Ramadan ini. Kita rebutlah peluang
sesungguhnya seluruh amal kita dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuklah dalam melaksanakan ibadah pada malam-malam ganjil atau malam-malam Lailatul Qadar. Kalau menurut Imam Al-Ghazali, pengarang kitab terkenal Ihya Ulumuddin, dipanggil Hujjatul Islam, dia ada kaedah tersendiri untuk mendapat Lailatul Qadar. Jadi kita berdoa, mudah-mudahan kita direzekikan juga untuk mendapat malam Lailatul Qadar. Amin. Tapi jangan malam menunggu Lailatul Qadar ini kita isi yang merugikan. Nanti jam 3 aku bangun sholat tahajud ini, sementara menunggu ini bagus aku main dongeng dulu. Artinya bukanlah salah, tetapi buatlah perkara-perkara yang membawa manfaat. Baca Al-Quran, berzikir, ataupun berkongsi ilmu dan sebagainya, itu juga merupakan sebagian daripada amalan-amalan yang sangat baik. Kalau menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, dia ada kaedah khusus untuk menentukan apakah pada malam itu merupakan malam Lailatul Qadar. Jadi saya pun tengok semua, saya ada bawa satu nota untuk saya jadikan rujukan. Kita mulai puasa baru-baru ini hari Kamis. Okey, saya bacakan dulu di jadual. Menurut Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali ini antara imam hujjah Islam yang sangat hebat, yang senantiasa direksikan untuk mendapat Lailatul Qadar. Begitu ulama-ulama para tabi'in seperti Hasan Al-Basri, yang merupakan tempat wujud bagi masyarakat Islam ketika itu. Jadi kalau kita berpuasa bermula pada hari Kamis, maka insya Allah malam Lailatul Qadar itu akan jatuh pada malam yang ke-25 Ramadan. Ya, malam yang ke-25. Cuma saya sarankan, eloklah sepanjang 10 malam yang terakhir itu kita beribadah tanpa mengira dia ganjil ataupun genap. Mudah-mudahan di antara hari itulah yang Allah akan rezekikan kita untuk bertemu dengan Lailatul Qadar. Cuma saya baca jadwal ini. Kalau kita berpuasa bermula hari Ahad, maka malam Lailatul Qadar itu jatuh pada 29 Ramadan. Kalau kita bermula pada hari Isnin, dia akan jatuh pada 21 Ramadan. Kalau hari Selasa, dia jatuh pada 27 Ramadan. Kalau hari Rabu, dia jatuh pada 29. Dan kalau hari Kamis, seperti yang sebut tadi, insyaAllah dia akan jatuh pada malam yang ke-25 Ramadan. Kalau kita bermula puasa hari Jumaat, dia akan jatuh pada 27. Dan kalau kita berpuasa mulai hari Sabtu, dia akan jatuh pada 23 hari Ramadan. Artinya dalam lingkungan angka-angka ganjil 21, 23, 25, 27, 29. Nah, cuma kalau kita mengikut panduan Imam Al-Ghazali, insyaAllah Lailatul Qadar ini akan jatuh pada 25 hari bulan Ramadan insyaAllah. Jadi kita berdoa mudah-mudahan kita semua direzekikan untuk dapat ataupun bertemu dengan Lailatul Qadar ini. Kemudian hadiah terakhir yang Allah tawarkan untuk kita umat Islam ialah satu janji yang sangat agung. Bukan janji yang dimungkiri, tetapi janji yang tamat, janji yang qat'i, janji yang tidak akan berubah. Jadi barang siapa yang bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan ini, Allah janjikan surga yang kekal abadi. Ini merupakan satu nikmat yang menjadi buruan kita bersama. Siapa diri kita, sama ada kita seorang peniaga, pedagang, penjual awam, orang kampung dan sebagainya. Allah tidak membeza-bezakan untuk masuk bahwa surganya hanya untuk orang kaya, surganya hanya untuk orang berpangkat dan sebagainya. Tetapi surga semua ini untuk orang yang bertakwa, kata Allah. Tak kira pangkat, darjat, pangkat, keturunannya. Insya Allah kalau kita dapat melaksanakan sungguh-sungguh ibadah puasa ini dan juga ibadah yang lain, mudah-mudahan janji Allah untuk menganugerahkan surga yang kekal abadi akan juga dapat kita nikmati dan kecapi insyaAllah. Jadi itulah 8 hadiah
Tetapi kalau penganjur bila dia nak buat pertandingan ada hadiah, dia ada syarat. Ada syarat yang ditentukan oleh penganjur untuk dapat hadiah. Yang pertama, kalau orang yang main golf, dia kata all in one, sekali pukul masuk lubang dia hadiahnya kereta, rumah dan sebagainya. Jadi begitu Tuhan, bila dia telah menyediakan hadiah-hadiah yang sangat istimewa ini untuk kita, maka Allah juga meletakkan syarat agar mudah-mudahan kita mendapat hadiah. Kerana hadiah ini daripada Allah SWT, ia merupakan hadiah yang paling besar. Kalau kita menerima hadiah daripada kawan, istri, suami, anak dan pembesar sekalipun kita rasa sudah besar, apatah lagi ini merupakan janji dan hadiah yang Allah tawarkan khusus kepada siapa yang dapat melaksanakan ibadah puasa sungguh-sungguh. Artinya syarat yang paling utama Allah letakkan untuk dapat hadiah-hadiah ini ialah kita mesti melaksanakan ibadah puasa bukan sekadar dalam harga semata, tetapi puasa yang dihayati sungguh-sungguh, yang dapat melahirkan insan yang insaf, melahirkan insan yang memiliki sifat-sifat mahmud, memiliki sifat-sifat rasa rendah diri, pemaaf, pemurah, bertolak ansur dan sebagainya. Dan insyaAllah kalau puasa dapat kita laksanakan sungguh-sungguh dalam tempoh sebulan ini, insyaAllah ia merupakan bengkel yang paling baik, workshop. Kalau orang Injil disebut abohol. Jadi Ramadan merupakan bulan abohol untuk kita mengubah seluruh Injil badan kita. Dan insyaAllah kalau kita dapat menempuh Ramadan ini dengan penuh penghayatan, insyaAllah sebulan Ramadan ini mampu mengobohol hati kita. Dia akan obohol seluruh hati kita untuk kita bawa jalan untuk bertemu 11 bulan yang lain yang akan datang, insyaAllah. Jadi marilah kita sama-sama berazam, bersungguh, merebut dan mengambil peluang yang Allah hidupkan kepada kita. Pada 1439 Hijrah ini, Ramadan direzekikan sekali lagi kepada kita untuk bertemu dengannya. Mudah-mudahan kesempatan yang Allah berikan kepada kita ini mampu benar-benar melahirkan kita yang disebut la'allakum tattaqun. Moga-moga kita menjadi hamba yang bertakwa dan bekalan kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, insyaallah. Jadi saya rasa terpaksa cakap agak lagi sebab ini masa. Saya rasa walaupun singkat menahan 8 hadiah yang menawarkan, mudah-mudahan kita dapat berebutnya. Dan sebagai peringatan untuk bersama dan ingat bersama, marilah kita berdoakan, saling doa-berdoa satu sama lain. Mudah-mudahan kita direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan seluruh hadiah-hadiah yang sangat besar daripada Allah yang Maha Besar, insyaallah. Qul qouli hadza wa astaghfiru wa lakum wa lisal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wabillahi hidayah wa taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.